İstanbul, Bahçeli Evler, Şirinevler Mahallesi'nde, Bahçeli Evler Devlet Hastanesi'ne ve Kerim Çavuş Caddesi'ne çok yakın konumda, yürürlükte olan, deprem yönetmeliğine uygun olarak yapılmış, ısı ve ses yalıtımlı, açık ve kapalı otoparklı, öneratörlü, kamera sistemi olan, 10 katlı, çift asansörlü binanın 9. katında, 95 metrekare civarında. 2 oda 1 salon şeklinde, satılık süper lüks uygun daire. Konut kredisi kullanımına uygundur, bulunduğu noktadan her istikamete ulaşım kolaylıkla sağlanabilir, eğitim ve sağlık kurumlarına, alışveriş noktalarına yakın mesafededir. Ayrıntılı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Telefon numaralarımız 0212 555 75 11 0535 242 88 83.